Nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe loyendetsa chisankho lati lili ndi chikhulupiriro kuti vuto la mafuta silisokoneze ntchito zosiyanasiyana za chisankho. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsogolera Malawi pokumbukira asilikali omwe adamwalira pa nkhondo za dziko lonse lapansi. Nkhani zina chiwerengero cha ophunzira amene akusiyira sikulu pa njira chikunka chili kukwera. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tendekhaye limodzi. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lati lili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zosiyanasiyana za chisankho cha chaka cha mawa sizisokonekera kamba ka vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Mwazina bungwe lati lachita mgwirizano ndi bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority kuti liziloledwa kugula mafuta a galimoto ochuluka. Sabata MEC lati gawo loyamba la ndondomeko yolemba anthu mkaundula imene idatha pa 3 mwezi uno idakumana ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Akatswiri a zaumoyo amemaboma kuti lipititse patsogolo ntchito zofalitsa uthenga okhuza matenda a shuga. Pempho lili kubwera pamene dziko lino pamodzi ndi dziko lonse lapansi likukumbukira tsiku la matenda a shuga pa 14 November. Kelly Napolo afotokoza. Matenda a shuga akupitirira kukhala vuto lalikulu pa dziko lonse lapansi. Mwa anthu 10 aliwonse mmodzi amapezeka ndi nthendayi. Katswiri wa zaumoyo a Jobe adati ndi wankhawa kamba kakusowa kwa uthenga okwanira okhuza matendawa omwe amakhuza anthu ochuluka mdziko muno. Ndiye tsiku ilili litithandize kuyang'ana zinthu ziwiri. Kumbali ya kupewa ndi kuteteza matendawa kudziwitsana za matenda a shuga. Makamaka tikuyang'ana anthu kudziwa zakudya zimene akuyenera kumadya, zakudya zimene akuyenera kupewa, komanso kufunikira kopanga zolimbitsa thupi zija pa Chingereza amati exercise. Ndi zina zimene zingathandizire kupewa matenda a shuga kuti asapitirize kuchulukira. Kuonjezerapo katswiri wina amadziko matemba adati dziko lino likufunika kuyika ndalama zambiri pa nkhondo yolimbana ndi matendawa. Pakudali pano anthu ambiri amene adwala diabetes chithandizo chawo mwina machipeza muzipatala zina ndi zina komanso mwina mankhwala a diabetes amakhala kuti mwina nthawi zina ndochoperapo chifukwa chithandizo chake chimakhala chochepa. Ndeti kupata mutu wa chaka chino tithandizira kuti tingathandize bwanji anthu amene adwala matenda a diabetes kulaza thandizo zokwanira poyesesa kuti diabetes mutsausa kuti matenda amene timatchula manicambo disease akuchuluka. Mukalata yomwe unduna wa zaumoyo watulutsa lachinayi, undunawu wati ukugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana pothana ndi matenda osapasirana monga matenda ya shuga. Makonsolo a mdziko muno awalangiza kuti ayika padera ndalama zokwanira pofuna kuthana ndi kufala kwa matenda achikuku mdziko muno. Izi kudza pamene madera ena akulilongwe akhuzidwa ndi vuto la kufala kwa matendawa. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Kuchokera mwezi watha mboma la Lilongwe mokha mwapezeka anthu odwala matenda achikuku okwana 21 kudzera mukalata imene bwana mkubwa wa boma la Lilongwe Alfred Palani alembera aphunzitsi akulu msukulu zosiyanasiyana mbomali ati ofesi ya zaumoyo mbomali yachilimika pochititsa katemera madera omwe akhuzidwa ndi vutoli monga area 18, 23, 24, 49, 50, Chinsapo, Msundwe komanso Mtsiriza. Apa Palani alangiza aphunzitsi akuluwa kuti alimbikitse makolo kulola ana awo kutenga katemera komanso kuonetsetsa kuti ana omwe akuonetsa zizindikiro za matendawa apititsidwa ku chipatala kuti akapeze thandizo. Pakadali pano womenyera ufulu wa anthu pa nkhani za umoyo a maziko matemba ati vutoli likuyenera kulimbikitsa makhonsolo ena kuti ayike padera ndalama zambiri zolimbikitsa ntchito yopewa matendawa. Kamandi kuti ndikhaso kamene ndi boma limakhala chifukwa cha anthu amene apanga bomalo ndi anthu aje kuti akhale ndi moyo ndi umoyo wawo wasomoyo ukhale bwino. Azikhaso ndi chidwi mukanafotokozera akamakufotokoza za umoyo za matenda amene akubwera komanso amene akuona kuti alipo wasopeka chitsanzo choyenereka kuti matenda asafalikire m'madera mwawo. Malinga ndi bungwe la World Health Organization, matenda achikuku amafala kudzera mu mpweya ndipo amabweretsa zinthu zoopsa pa matupi a anthu ndipo ena amamwalira. Mwachitsanzo bungwe lilati mchaka 2022 chokha matendawa adapha anthu pafupifupi 136,000 pa dziko lonse amene mwa ena ndi ana osabzola zaka zisanu amene sadalandire katemera. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsogolera Malawi pokumbukira asilikali
amene adamenya nkhondo za pa dziko lonse lapansi. Mwambowu udachitikira mboma la Zomba. Pakadali pano asilikaliwa apempha anthu kuti aziwathandiza pa zofunikira za tsiku ndi tsiku. Isaac Salima afotokoza. Mtsogoleri wa dziko lino achakwera adafika pa malowa amene ndi Azomba War Memorial Tower, mmene nthawi imati 2 minutes to 11 mamawa, kuti adzakhale limodzi ndi amalawi ambiri pokumbukira asilikali amene anamenya nawo nkhondo ziwiri za dziko lonse lapansi komanso ena amene adamenya nkhondo zina. Kenako pa malowa adaliza mzinga woyamba amene nthawi imati 11 koloko mmawa, komanso wina patatha mphindi ziwiri pofuna kuonesera mzinga umene adaliza nthawiyo, mmene nthawi inkati 11 koloko mwezi wa Novembala pa nkhondo yoyamba imene idamenyedwa zaka zodusa 100 zapitazo. Nkhope za anthu zidali zachisoni pamene iwo amaunika mbuyo pokumbukira miyoyo ya asilikaliwa amene adazipereka pofera dziko lawo. Mtsogoleri wa dziko linoyu adatsogolera amalawi poyala nkhata yoyamba pokumbukira asilikaliwa komanso ena amene adamwalira malinga ndi nkhondo zina. Atsogoleri ena aboma nawonso adatsatira poyala nkhata zawo nawonso pokumbukira mizimu ya asilikaliwa. Atsogoleri a mipingo nawonso adali ndi gawo lawo pamene adapempherera mizimu ya asilikali amene adamwalirawa komanso ena amene adakali moyo. Wapampando wa gulu limene mayang'anira asilikali opumawa Ahene Odiro amene adakhalaponso mkulu wa asilikali mdziko muno adati nkofunikira kuti anthu mdziko muno adzigwirana manja pothandiza asilikali amene adakali moyowa. Kuwathandiza anthu okalamba amene timayang'anira kuno kuzomba timati kuundedi pakali pano kuli makolo athu kumene tikuyang'anira. Ndi zambiri zimene amasowa, mwina nkhani ya chipatala, nkhani ya chakudya, ya zovala, komanso panopo tinakonza program yowakonzera zinyumba zimene amakhalamo. Nduna yoona za chitetezo mdziko muno Ahale Nkandawire adati tsikuli ndolofunikira kwambiri ku dziko lino. Ena ndikhalamba ndito ndiye ndipemphe makampanies komanso aliyense omwe angatithandize chifukwa ena akufunika mankhwala, ena akufunika chakudya chimavuta. Mbali ya boma timayesesa kuti tiziwa samara. Chipilala cha chikumbutso cha Zomba War Memorial Tower tsopano chatha zaka 100 kuchokera pamene adachikhazikitsa kuti azikumbukira asilikali amene adamenyera nkhondowa. Pa chipilalachi adalembapo ena mwa mayina a asilikali amene adamwalira pa nkhondoyi. Atsogoleri osiyanasiyana amipingo apempherera kuti dziko la Malawi lipitirire kukhala pa mtendere pomwe limakumbukira tsiku la Pope la Mulungu. Tsikuli limakumbukiridwa chaka ndi chaka pa 11 November kapena la Mulungu lachiwiri la mwezi wa November. Mtsankhani wathu Feston Marekezo anali nawo pomwambo mzuzu ndipo wadzandiripotire. Mwambo huu umene ndi wachisilikali sukumakhala zoyankhulayankhula kupatulapo mwambo wa mapemphero. Mwazina amene anapemphera pa mwambowu anapempherera dziko la Malawi kuti lipitirire kukhala pa mtendere ponena kuti izi zingathandizire kuti dziko lino litupuke mosavuta. Ambuye Mulungu tikupempha mtendere dziko lathu lino. Mtendere umenewu mutipatse kuchokera mbali zina zilizonse, mtendere wokhazikika. Mwambowu unayamba 11 o'clock mmawa ndipo pokumbukira zaka 106 zapitazo pamene pa 11 November nthawi ya 11 o'clock magulu amene amamenyana anagwirizana kuti asiye nkhondo apato nkuti asilikali opyola 10 million ataphedwa. Pa 11 o'clock mmawa mzinga unaombedwa umene unasatiridwa ndi mphindi ziwiri zabata ukuti kunali kumbukira anthu amene anafa pa nkhondo ziwirizi, yoyamba komanso yachiwiri ya dziko lonse lapansi. Kenaka mzinga winanso unalira ndipo apatu chitoliro chimene chimachedwa kuti the last post pa Chingerezi chinayimbidwa. Kumzuzu Amalawi anatsogoleredwa pa mwambowu ndi nduna ya zaulima Samukawale amene anayika nkhata pa chipilala cha asilikali. Ena amene anayikanso nkhata ndi amene anayimirira asilikali a MDF Major General Mchungula, nthambi ya polisi Commissioner Dennis Chipao, ndipo ena anachoka ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna a Chief Justice
sipikala wa nyumba ya malamulo komanso mfumu ya mzinda wa Mzuzu Brian Nyasulu. Utatha mwambo wa mapemphero, lipenga linanso linalira lotchedwa The Rouse, kutanthauza kuti mwambo wathera pomwepo. Sukulu ya ukachenjeri ya Mubasi idachititsa msonkhano wa anthu ogwira ntchito pa sukuluyi achizimayi pofuna kupititsa ntchito zawo patsogolo. Msonkhanowo unapereka mwayi kwa azimayi kukambirana mitu monga kukwera kwa maudindo a ntchito komanso amene angapititsire tsogolo lawo pa ntchito ndi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Vice Chancellor wa Mubasi Nancy Chitera adatsindika kudzipereka kwa sukuluyi polimbikitsa azimayi kuti azitha kutenga nawo gawo pa ntchito za utsogoleri. Ngati Mubasi tikusintha zinthu ziwiri zitatu zimene ife timagwirira ntchito. Makamaka ku participation ya azimayi mu zambiri zimene ife tikuchita. Monga mukudziwa Mubasi tikuchita zinthu zambiri komano tikufunanso azimayi azikhala nawo muzochitika zimene zijazo sitikungofuna anthu ochepa ayi. Chifukwa choti timakhulupirira kuti mzimayi ali ndi kuthekera posibweretsa kusintha pamalo kosi kufuna kuti azimayi athu akhale mbuyo. Ndiyeno nchifukwa chake leroli takumana malo anowa chimene tikufuna chona kuti tipangane tilimbikitsane wina ndi mnzake komanso titakasane kuti connection imene tili nayo ija tikamachoka kunoku anthuno akatha kutenga ma rightful position awo onera kuti tibweretse kusintha pa Mubasi komanso makomuniti mwathu imene tikukhala. Mmodzi wa alendo oyankhula pamwambo akonda Sipuni Yakobe adayimikira ntchitoyi. Conference iyi ndiyothandiza kuti azimayi adziwe kuti nawonso angathe kupanga chimene akufuna kupanga atayikapo mtima komanso kuchita set magoals kuti kodi ineyo vision yanga ndi chani chimene ndikufuna kupanga achieve ndi chani ndenkumano ndi olimbikitsana azimayi kuti tingathe tiyeni tiyikepo mtima tiyeni tilimbikire pamene zimene tikupanga komanso tisafowoke tikakhala kuti talephera sindiye kuti zalephereka iyayi komano tukweni tidzuke tiyambirenso ulendo mpaka na chimene tikufuna chitheke. Ngati njira imodzi yolimbikitsa kubwezeretsa chilengedwe komanso kuthana ndi ukali umene umadza mpaka kusintha kwa nyengo, kampani ya Protea Hotels Marriott Blantyre Riles yabzala mitengo yokwana 2,000 mphiri la michiru mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi wa akuluakulu pa hoteloyo a Beatrice Mangurenje ati ntchitoyi igwirizana ndi masomphenya a kampani yawo yobwezeretsa ubwino kumadera komanso anthu amene amagwira ntchito. Zambiri mu ripoti lalo kweneni pasa lomwe wawerenga ndi Daniel Zimba. Polankhula pamwambo wodzala mitengo loweruka, Amangurenje adatsindika zakufunika kwa ntchitoyi polimbikitsa kubwezeretsa chilengedwe mu mzinda wa Blantyre. Naona kuti kumalawi kuno nkhani za kudula mitengo zaonjeza kwambiri ndiye naona kuti ngati kampani tilowererepo kuthandizira kuti mitengo imeneyo tithe kumadzalanso. Ichi chikhala chopitirira mota apa patangoyamba tifunanso mahotelo ena ku Africa kuno especially a Marriott alowererenso nawo apange chimozimozi kuti tithe kumadzala mitengo chaka ndi chaka koma azifeyo azi Protea Riles Hotel tukuyamba pano koma ndichoti chopitirira. Marriott International ili ndi ma programs ambiri osiyana-siyana okhuza za chilengedwe moti pano patili ndi ma trainings ambiri tinasankha ngati ma champion pa hotel pano amene amayang'anira nkhani za chilengedwe komanso tingasamalire bwanji kusintha kwa nyengo tili ndi ma garden ma helps amene timapanga tokha komanso ma komiti amene amathandizira kuyang'ana kuti kothe ma areas amene tingathandizire kuti tingathandizire kuchilengedwe ma areas atiwo. Mmodzi mwa akuluakulu a ntchito yoteteza nkhalango ya Zone Forestry Office ku chigawo chakumwera a Feston Chitseko ayamikira kampani ya Protea Hotels Marriott Blantyre Riles. Popatula moto chinanso chimene timakhala tikukumana nacho ngati chipinjo ndi anzathu amene amabwera kumaononga nkhalango kuzera mu njira yochita access firewood kuotcha makala amene wamatibwezera mbuyo kwambiri kungothokoza komanso kuwalimbikitsa mabungwe ndi anthu ena osakaya ndi kuthekera kuti mwina achitenge chinthu chikati chisazo chabwino. Ntchitoyi ayigwira pamutu wakuti kubyala mitengo yochuluka kuti Malawi akhale obiriwira. Tipitiriza opasirani nkhani zimukatha kuonereza. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a
little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top Soy, truly a top relish. Welcome to Premier Beta. You have tried the racer, now play the baster. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. popitiriza nkhanizi chiwerengero cha ophunzira amene akusiyira sikulu panjira chikunka chikukwera zimene zili zodandaulitsa. Ripoti loona za maphunziro la 2024 lapeza malingana ndi ripoti ili mchaka cha 2024 chiwerengero cha ophunzira osiyira sikulu panjira chakwera kufika pa 112,311 pakati pa anyamata ndi 114,791 pakati pa atsikana. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Malingana ndi ripoti ili ngakhale kuti chiwerengero cha ophunzira amene akusiyira sikulu panjira chikuchulukira mdziko muno, komabe ophunzira ena amene akubwerera ku sikulu chiwerengero chawo chikukweranso mdziko muno. Poyankhula ndi Times, nduna za maphunziro amadalitso Kambawu Wawilima atunduna wawo pakadali pano wayika njira zimene ziziyang'ana komanso kufufuza zinthu zonse zimene zimapangisa kuti ophunzira azisiyira sikulu panjira ndi kuthana nazo mwamsanga. Iwo ati izi zikhoza kuthandizira kuti ophunzira ambiri asamasiyire sikulu panjira. Nkhani ya luso la makono pali nkhani ya digital education ili under BFIT, komanso kuli nkhani chatu kuti connect a school program yomwe kumene kujako ku connect a school kudzakhala kuti ana ambiri akutha kugwiritsa ntchito ma computer, aziphunzitsinso akutha kugwiritsa ntchito ma computer, oti tikuyang'ana kuti kutsogoloku pazapezeka kuti skulu ina iliyonse ili ndi at least ma computer mwina 40 kulikonse kumudzi kutauni, komanso zimene zija akugwiritsa ntchito ichati manena kuti internet yochipa yofikirika pa mtengo onena kuti aliyense akhoza kufikira. Poyankhulapo pa nkhaniyi mkulu wa bungwe la CSEC a Benedicto Kondowe ati ndikofunikira kuti ophunzira aziunikidwa komanso kuthandizidwa moyo wawo wakuthupi ndikaganizidwe ngati chiwerengerochi chingatsike. Mkati mwa CSEC tiso ndi mabungwe amene akuthandiza boma kupereka mabuku maskulu ku primary, ku secondary, komanso ku university. Ntchito zimenezi nzofunikira kwambiri chifukwa tonse tikabwera pamodzi. Ifeyo amabungwe anzathu a private sector komanso ma development partners titha kuthandiza kuti magawo ena amene boma silingathe kukwaniritsa. Ifeyo tithandizire kuti maphunziro apamwamba komanso ofikira wina aliyense akhala kuperekedwa moyenerera. Pakadali pano ripoti ili lapezanso kuti ophunzira amene akubwereza mu skulu za primary akuchulukira kuchoka chaka cha 2020 kufikira chaka cha 2024. Ndipo pamene sukulu zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, makolo apemphedwa kuti asamangoonelera mavutowa ndipo asatengapo gawo mcholinga choti ana awo aziphunzira malo abwino. Komiti ya makolo ndi aphunzitsi ya sukulu ya sekondari ya atsikana ya Ikwandeni anena izi pamwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi ndi ophunzira amene achita bwino. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Mphotozi zinaperekedwa kwa aphunzitsi ndi ophunzira amene anachita bwino pamayeso a form 2 komanso form 4. Mawu ake wa pampando wa komiti ya makolo ndi aphunzitsi a Robert Mkandavire anati makolo ali ndi ntchito yothandiza kutukula maphunziro kupatula kulipira fizi. Mwachitsanzo Mkandavire anati komiti yawo inathandiza sukuluyi pokonza chipinda china chogona kwa ophunzira pa sukuluyi komanso anagula makina otsindikiza mayeso. Pamphotozi Mkandavire anati pali kufunika kuti aphunzitsi ndi ophunzira amene achita bwino azithokozedwa kuti alimbikitse ena. Makhulupirira bwino kuti kuthokoza munjira ina apart from salary
ikhoza kubwesa chilimbikitso kwa aziphunzitsi angakhale ma students. So azipite tinaona kuti ndichofunika kwambiri mayamikira munthu alesa amafuna kuyamikiridwa, munthu alesa amafuna kuthokozedwa. Ndiye timaona kuti ndichabwino ndithu tipange contribute ndrama ina yake yamikira aziphunzitsi athu. Ndipo mkulu wa nthambi yoona za maphunziro ku Synod ya Livingstone ya mpingo wa CCP a Joseph Mnyimbiri anati kupereka mphoto kwa aphunzitsi kumawalimbikitsa kuti apitirize kuchita bwino. Amnyimbiri analangizanso ophunzirawa kuti azikhala mwambo popeza izi zimathandizira kuti achite bwino pa maphunziro awo. Aphunzitsi athu akamachita zabwino, akamaphunzitsana athu kwakhozesa amene akukhozera pa ikwendeni pano, chimakhala chinthu chachikulu, chimakhala chinthu chabwino kuwauza kapena kuti tiaonese kuti ife tikuyamikira pa ntchito yabwino imene akupanga. Tikamateno aphunzitsaja amakhala ndithu akudziwa ndipo amalimbikisidwa amapitirirabe kumapanga zabwino ngati imene akupangira nthawi zonse. Ndipo mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Evelyn Nyirenda anati sukuluyi ikuchita bwino pokonzesa ophunzira, ndipo anati chaka chatha ophunzira amene anapeza ma distinction analipo 165 ndipo chaka chino alipo 267. Sukulu ya atsikana ya Ikwendeni inatseguliridwa mchaka cha 1978. Pakadali pano nduna yoona za maphunziro amadalitso kamba wawirima alimbikitsa mgwirizano wa mabungwe ndi boma pa ntchito yotukula ntchito za maphunziro m'dziko muno. Awirima amayankhula izi pomwe bungwe la Forum for African Women Educationalists Malawi chapter FOEMA mogwirizana ndi bungwe la FAWE la ku Kenya akhazikitsanso project yomwe cholinga chake ndi kutukula achinyamata. Awirima awafotokoza zambiri. Anzathu amakampani amene salaboma man state actors kuti asamangoti mvera mwina mavuto amene tinawo kumaphunziro. Dziko lili tonse, Malawi ndi watonse. Tikapindula ifeyo kumaphunziro ana tonse tipindula, ndipo dziko kuti likatukuke muchamanene a president achakwera ndi zotheka. Naonso azitha kugwira manja kumapanga zinthu ngati pena kupangira afawema olomwe njira ina tikhoza kukhala na limodzi pansi ngati kunduna wa maphunziro. Wapampando wa bungwe la FAWEMA Amagi Madimbo afotokoza momwe ntchitoyi ithandizire achinyamata. Kumidziko tikhazikitsa makomiti oti azigwira ntchito ndi anthu. Makomitiwa ayambira kumidzi kumene anthu ali kuja maboma. Ndiye tigwira ntchito ndi unduna wa maphunziro, unduna wa chinyamata, unduna wa malonda, unduna wa zantchito, unduna wakusiyana pakati pa usonyeza kusasiyana pakati pa azimayi ndi azibambo wa gender. Maunduna yonsewa mabomamu ali ndi owayimira. Owayimira aja wonse akakhala pa komiti kuti anthu ambiri adziwe za uthenga umene akavotenga alembera achita apply. Akachita apply makomiti amenewo akhala pasi nkusankha anoyenera, ndipo mudziwe kuti nkusankha kumeneko ifeyo ngati afawema sitizikavota nawo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insemero yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsogolera Malawi pokumbukira asilikali omwe adamwalira pa nkhondo yayikulu ya pa dziko lonse lapansi. Chiwerengero cha ophunzira amene akusiyira sukulu pa njira chikunka chikukwera. Mu nkhani zina makonsolo awalangiza kuti ayike padera ndalama zokwanira pofuna kuthana ndi kufala kwa matenda achikuku m'dziko muno. Nali ndine Yankho Seunda.